Muito, muito, muito boa tarde, muito boa tarde, tudo cabo-verdianos spadjadu na tudu kantu do mundu. PAICV sa ser destruídu pa ses própriu dirigente. Djents, kel-li ki é live di oji. N tivi ta faze txeu invistigason ki sa mata paicv é dirijentis di paicv. Djents, nhos konpartilha, é tristi i lamentável. Tudu mundu konpartilha es live li. Purki paicv, kel kupla di paicv ki sa mata un partidu más antigu di Kabu Verdi, un partidu ki ten más militanti di ki tudu partidu ki dja surji na Kabu Verdi, un partidu más grandi di Kabu Verdi, un partidu ki ten más stória na Kabu Verdi. Pa prizidenti Rui Semedo, pa visi-prizidenti Nuias Silva, pa sekretáriu-jeral Julião Correia Varela, nhos kondenason ka ten palavra. Purki é nhos ki é responsável di tudu es prubléma li. Gentis, nu en papia oji purki N faze txeu invistigason pa N pode sta li na kel live li oji pa N papia. Tudu mundu konpartilha es live li, sen exseson. PAICV, kel organizason ô kel dirijentis ki dadu partidu pa dirisiona partidu pa un kaminhu di dizenvolvimentu, pa un kaminhu di prosperidadi, pa un kaminhu di prugrésu, pa un kaminhu di vitória, pa un PRCV más solidifikadu. Es dadu konfiansa. Prigu di paicv pamodi si nu ripara José Maria Neves konkoreba ku Filú, dispos Janira konkore ku Cristina Fontes i i tanben Filú i dispos Janira ben konkore segunda volta ku Filú. Rui Semedo ningen ka konkore kel. É pur is ki nu tene es disgrasa li. Txente nhos konpartilha live N ben papia N ben faze uns pekenus reflekson Purki N ben ta konduzi nha kurason ta txora N ben ta konduzi ta papia ku Deus Pamodi? Pamodi ki kela sa kontise? Agora mensajen ki N rasebe é pa N ben traze nhos Txentes tudu mundu konpartilha Tudu mundu konpartilha es live li Tudu mundu Tudu mundu konpartilha es live li Purki live é karagadu Purki é ka militantis É ka apoiantis di Francisco É ka Francisco Carvalho É ka Janira É ka ken ki ka sta na puder ki di sta ta distrui paicv purki ken ki ka sta na puder ka ten puder di distrui paicv é lojiku djentis abo kuandu bu ten un mau rei tudu povu ta sufri kuandu bu ten un mau kapiton di barku kel barku ta ba rotxa tudu tripulanti ta funda. Ora ku nu ten un mau komandanti di vou di avion, gentis, tudu kel tripulanti i pasajeru ki sta na kel avion sta na prigu di móre. Gentis, nhos konpartilha es vídiu li. Purki i PAICV, N odja un xis artigu ki skrevedu, PAICV ka tene nen kapasidadi di jeri prublema internu. Nha sabe pamodi? Pamodi kúpula é es ki ta jeri prubléma. Abo na un kaza, kuandu bu ten mai ku pai doidu, kaza ka ta ser jeridu. Ó ku ten un kaza ku mai ku pai ki ten postura étika, mural, ki ten amor pa se kaza, ki ten un lar, evidenti ki fidjus ta ten un vida saudável. Abo ó ku ten un kaza di dodu, di mai ku pai dodu, ta bebe, ta fuma, ta droga, ta da pa dodu, ta faze, ta briga, ta prostitui, ta faze tudu kuza, mó ki fidju ta ser? Nton é kela ki é direson di PAICV. Kuzê ki sa ta kontise, gentis? Nhos para di nka konpartilha pa tudu algen konpartilha pa tudu kantu di Kabu Verdi. Pa tudu algen di Kabu Verdi. Purki kel ki nu sa ta odja li, kulpa é di dirijentis di partidu. Modi ki Pedro Pires ka involve na es termus li di stabiliza o un konsilheiru di partidu komu un omen mas altu o mas antigu di partidu? PAICV fika sen avô, sen papá, sen nada, fika abandonadu. Nhos sabe ki ami, nos tudu óra ki nu krese, nos mai é nos konsilheiru, nos pai é nos konsilheiru, ka sin? I tanbe nos avô é nos konsilheiru, nos grandi é konsilheiru. PICV ka ten pai ka ten mai. PICV sta abandonadu. E u ki é inkrivel é kel algen ki sta frenti di PICV ki dja mete es partidu li na un buraku ki dja ba para Tribunal Konstitusional. Un koza ki deveba serba rezolvidu dentru di partidu. Tudu organizason ta faze ileison interna. Tudu asosiason, tudu grupus rekreativu, tudu timis di futebol, tudu ta faze ileison interna. Ta konsigi ultrapasa situason. I sindikatus, tudu, tudu organizason ta konsigi ten un ileison interna. PAICV ka ta konsigi ten un ileison interna. Purkê? É inkonpetênsia? Nau. É maldadi. É pesoas sen amor. Nhos poi Rui Semedo Kel-la é, kel-la, mó ki es ta fla, kel-la é frutu ki nhos sa ta kodje. Purki kuandu Janira bandonaba PAICV, ó, sai la, dexa PAICV pa ser lideradu pa otu algen, purkauza e ka sa podeba ku tanta disgrasia di dentu di PAICV. Nhos odja li. Pamodi es kre mataba Janira, es kre kababa ku Janira, es kaba kel propi. 12 ileison. Abo es problema di PAICV li é ka di oji. Es faze di tudu pa es tra PAICV di mon di Janira. Pa Janira ka subi puder, pa Janira ka ser primeiro ministru. Agora, nos ki é ka militanti di paicv, talvez nos nu sa ta sufri mas di ki propriamenti militantis di paicv, purke nos nu sa fora kampu ta odja doidus ta distrui es partidu. Nu ta odja militantis ku militanti ta mata kunpanheru. Nu ta es ta ta distrui pesoas ki ta andaba di mon dadu, pesoas ki ta xintaba na meza djuntus, pesoas ki ta baba reunion djuntus, ki ta baba pa i kongresu, ki ta ki ta difendeba partidu, ki ta kore kutelu, laderas, subi tudu lugar, na ilhas diferenti, na konselhus diferenti, ti na diaspora. Gosi li, kel un Rui Semedo. Kel un Nuias Silva, kel un Julion poi tudu kel disgrasia la dentu di PAICV. Djentis, ka ten otu algen. Purki si bu ka ten puder, bu ka ta poi prublema. Sta klaru. Ora ki bu sta na un otokaru, si otokaru ten dizastri, é kenha ki ta djobedu? É pasajeru ou kondutor? É kenha ki ta ba nturugadu? É kenha ki ta lebadu tribunal? É kenha ki ta sirvi di kulpadu? É pasajeru, tripulanti ou pasajeru? Nhos responde-m. É kondutor ou é pasajeru? Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li, gentis? U ki sa ta kontese é un distruison di maior partidu di Kabu Verdi. Kel-li é un maldison di un malkriason, di un disrespeitu, di un falta di amor, di ódiu di un partidu só pamodi un Francisco Carvalho pa konkore pa ileison. Francisco ka kre toma PAICV kustu ki kustar. Francisco kre pa PAICV ten ileison. Nha jenti, so pa ten ileison, so pa ba ileison, so pa ten ileison, pa N ripiti nhos mas un bes, so pa ten ileison. Agora, N tene uns dadus pa N ben mostra nhos na undi ki PAICV tonba. Nhos obi. Zarnel. No, we need to go now. Is what time then is the thing? No, tell me what time what time is the appointment? 4:20. 4:20. 4:20 now it's 4:20 we can just one moment. I'm going to spend just a little bit. No, I'm gonna be late. More 20 minutes. No. 20 minutes is enough. Yeah, believe that. I No, tell it's you. gonna make me late. 20 minutes is going to be okay. It's okay. Gente, tem 20 minutos para me papia com nós. 20, 20 minutos pa N papia ku nhos. Kuzê ki sa ta kontese é ki partidu di PAICV, partidu di mpd, Ulisses Correia Silva, ku kel sondajen ki el tene di Francisco Carvalho ta dirota tudu kandidatus na paicv y na legislativa é kela ki kria tudu es prublema dentu di Kabu Verdi, dentu di paicv. País da paraliza pamodi Francisco kre un ileison. Francisco kre ba un ileison ki el é legítimo a bai. Francisco ka kre toma paicv kusta ki kustar porque el é ka tene puder na mon. Nton, Rui Semedo, Nuias, Julion ka kre pa ten ileison na paicv, sinplismenti. Purki es ka tene bazi, es ka tene militanti. Djentis, kel-li é un é un prubléma ki nu ka ten noson di kuzê ki sta kontise. Dimokrasia di Kabu Verdi sta na txon pamodi propriamenti dirijenti di partidu ki é diputadu di paicv. Djentis, é ka militanti, é diputadus i guvernantis di Kabu Verdi ki tene tudu es disgrasia li. Ki kel diputadu é Rui Semedo, Julião Correia Silva e Nuias Silva ki é visi prizidenti di paicv é un diputadu pasivu pamodi el era diputadu. Gentis, situason di paicv N faze un N faze xa N djobe kel kel kumentáriu ki N faze nhos para di N djobe-l kuzê ki N skreveba pa nhos pode ntende kuzê ki kontise. Bon dia, bon dia. Indipendênsia se toma, não se nogoseia. Indipendênsia ta tomadu, indipendênsia ka ta nogosiadu. Nhos sa ta obi? Indipendênsia nunka. ka ta tomadu, ka, indipendênsia ka ta nogosiadu. Nton paicv é un kolonizason dentru di paicv, é un ditadura dentru di paicv ki paicv nunka sabia ki es tinha algen dentru di paicv ki staba la ki faze paicv kaza di sel. E faze paicv, el ki é donos di paicv, es ki ta manda na paicv. Nton militanti ka ten voz, votu ka ta sirvi, ningen ka ta sirvi. É es ki ten ki fika la. E dimokrasia, bu ten ki ten liberdadi di spreson, bu ta fazedu ti ki nhos odja kuze ki N skrebe. Bon dia, a independência se toma, não se negocia. Sistema di ekipa di Francisco E sa e sa ta jeri ataks di inimigu, non di kontratakta inimigu. Sera ki isu ta funsiona? E ka ta funsiona. Ekipa di Francisco toma midida di tenta ser pasivu, pur enkuantu ku ekipa di kel otu tenta leba situason ti txiga Supremu i Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi. Dja gosi paicv ka tene kontrolu. Ki tene kontrolu di paicv e Tribunal Konstitusional. Signifika ki paicv ka tene kapasidadi di jeri ninhun asuntu di partidu dentu di partidu. Tudu di paicv sta kanseladu pur kauza paicv ka ten kapasidadi. E ka sigi étika, e ka sigi mural, e ka sigi dimokrasia, e ka sigi ninhun intigridadi di un partidu i u ki é pior, e ka sigi statutu. I statutu é kel ki ta stabiliza, ki é pilar di un partidu, ki é pilar di kel kaza. Sen statutu ka ten nun partidu ki ta ba pa frenti, purki statutu é regras, é normas, é lei. Tudu sta dibaxu di statutu. Statutu ki ta diresiona partidu. Nton paicv, líderes di paicv kebra tudu statutu, rabenta ku pilar. Nton kuzê ki sa ta kontise? Paicv ka ta konsigi jeri un prubléma di un ileison interna. 4 kandidatu ka ta konsigi txiga dia di ileison pa suspende. Pamodi paicv, kupla di paicv é disgrasia kel-li li. Kel-li ta fika na stória di Kabu Verdi. Anhos tudu algen ta ba stória pa bon, ma anhos ba stória pa disgrasia di dimokrasia. Nu kontinua li. Gentis, é 20 minutu. Zanel, it's 20 minutes, you gonna call me. Nton, kuzê ki ta kontise? I, i por enkuantu ki Francisco sa ta tentaba, eh, no, para, inimigu não se kontratakta. Será ki isu funsiona? Ka funsiona. Diretrizes ki Francisco i se ekipa toma ka funsiona. Ka funsiona purki, purkê? N ta ben splika nhos, nhos ta lê, nhos ta obi kuzê ki N skrebe. Kel-li é pa sai na jornal. Kuza ki N skrebe é pa sai na jornal ô pa pa sai na jornal, ma internasional. Nen é ka jornal di Kabu Verdi, nau. Sô pa nhos tene noson. I ka funsiona. Nu perde txeu oportunidadi pamodi un union ki ka izisti. Kada vês mais inimigu sta krese i ala di ataki sa ta fortalese. Kuantu mais ekipa di Francisco, nhos obi, kuantu mais nondel para di djentis, kuantu mais ekipa di Francisco i sa ta trabadjaba pa pa unifikason di partidu, pa ka ten prublema di partidu, es es ka pega na lei, es ka pega na statutu, es es bai na sentimentu, pamodi partidu ta frajiliza. Janira divia tomaba otu puzison, Janira é un jurista, un jurista, un algen di lei divia andaba na lei, ka divia andaba na emoson, es poi partidu frenti di lei. Es poi partidu frenti di statutu. Es poi partidu frenti di, di, di prosidimentu ki un partidu debe funsiona. Purkê? Xa mostra nhos li go. Pur enkuantu kes ki ekipa di Francisco sa ta pensaba na union, purki Janira ka ten puder, Kalikas ka ten puder, nun des es ka ta trabadja na sekretaria, aes é ka prizidenti, es é ka visi-prizidenti, es é ka nada, es é un militanti kualker. I Janira é diputadu di paicv, ma e ka ten ninhun puder na Konselhu Administrativu di paicv. El é pa reprezenta komu diputadu na Asenbleia. Kalikas é pa reprezenta komu diputadu na Asenbleia. I Carla Lima é pa prezenta Carla Lima é pa prezenta komu diputadu na Asenbleia. Francisco Carvalho é komu prezidenti di Kanbra, ma komu strutura di orgonograma di paicv, Es ka ten ninhun puder, nen dosie, nen dukumentu, nen lista, nen kadernu ileitural es ka ta dadu, ka ta fazedu kumunikason, ka ten nada. Ker dizer, un partidu kabesa baxu, un partidu di doidus ta konduzi es partidu. I inda mas inkrivel inda é kes doidus militantis ki sa ta faze kon ki es partidu li funda mas. Nhos ki tene nhos disgrasa. Ma nhos ta ben kodje-l moku. Kuzê ki ta kontise? Nhos odja, N sta da nhos 5 izénplu ki kel prubléma li ka ta txigaba. Gentis, N ta da nhos 5 izénplu. Nhos para li, primeru N bai li na, li na kumentáriu. N ta da nhos 5 izénplu ki ki PAICV, nhos obi li, N ta da nhos 5 izénplu ki PAICV ka ta staba mos ta li sini, purki 5 dadus ki N rejista di PAICV. Ok, gentis, nu en odja kes 5 dadus. Primeru, númeru 1, Asosiason Nasional Munisipal di Kabu Verdi, PAICV Nuias Silva e Fábio e ka respeita ileison interna dentu di PAICV, es es kria un parseria ku Ulisses Correia Silva ku un partidu fora di PAICV pa es faze koligason pa es konkore kontra e, e reprezentanti di PAICV ki ganha ki ganha Fábio internu e es ba vota es ganha PAICV a el é visi presidenti keli é fora di statutu ka tomadu ninhun midida ekipa di Francisco ka toma ninhun midida es fika boka kaladu Rui Semedo ka papia Julião ka papia Nuias ka papia ninguém ka papia Kel é primeru dodisi ki N ka ntende. N faze live ta pidi pa konke kumitiva di Francisco pa toma inisiativa purke kel é ilegal. Ka ten ningen ki ka ta odja kel-li na lójika ki ke ka ilegal. Un visi prizidenti ta ba djunta ku otu partidu, ta faze asosiason ku otu partidu, ta asosia, ta kria ses riprizentanti ku inda ku Presidente di Asenbleia di MPD pa Benfika ki PAICV ta perde. Kel é un kel é un loucura ki kontise ki ekipa di Francisco ka toma ninhun midida pamodi es ka obi ku Alex. Alex é dodu ka sin? Alex Alex é stúpidu. Es tene Alex pa stúpidu. Ala gosi go dentu problema. Alex Alex ka ta obi pamodi Alex ka studa jurista ka Alex é ka advogadu ka Alex é ka nada di PAICV ma djentis Verdadi ka ten ki ser di PICV ô ka VICV. Mi N odja kela, nhos divia tomaba atenson, nhos diviba paraba pa nhos skutaba Alex, nhos divia ba fazeba un reflekson, un reunion di kuzê ki N papia, pamodi ami N papia ki u ki kontese na Asosiason di Munisípius é ka spera pa Rui Semedo Julião. Nhos tinha ki tomaba midida, un prusesu dentru di partidu pa Konselhu Jurídika di PICV pa toma midida ku kel grupu ki es kria ribeldi dentru di PICV. É kela ki tene tudu prublema. Nhos ka obi ku mi. Dispos, kel é primeru. I, i na kel primeru li tanben, i Julion i Rui Semedo fika kaladu, nunhun des ka kumunika. Kel é na ki mundu? Gentis, nhos risponde-m, si a es é responsável di partidu, es ka difende partidu. Es ka difende PAICV. A es, es difende MPD ku ligason ku PAICV. Nton, la ki kumesa tudu loukura di PAICV ki nu sta nel gosi li. É la ki sta kumesa. Sugundu, inskrison di novus militantis. Na désimu kongrésu di PAICV, kel omésmu grupu Julion I, i, i Julion, sekretáriu-jeral, Rui Semedo i Nuias, es faze ses reunion entre es. Es ben ku un ideia pa aderênsia di militanti ki na Purtugal omenta 100 pur sentu. Na, na, na períodu di un mês i tal, 100 pur sentu. 500 ba para 1000. Kel li na lokura. Duranti 4 anu ka tinha un militanti, novu militanti. I na désimu kongrésu éra la ki pa es tomaba puzison pa es poba pé, pa Janira, pa es fla, Nau, nau, ka tenda resebedu ninhun militanti a non ser se pa rispeta statutu ki é a partir di no, kel ki ten más di 90 dias komu militanti. É kel-la ki statutu ta fla. Anho nhos kebra statutu, nhos É ka Rui Semedo ki kebra, ki kebra é ekipa di Francisco ki divia tomaba midida, pamodi abo nhos staba li nhos pode papiaba. Nau, nu ka pode adimiti nhos ta labantaba un prusesu kontra si nten ali nhos ta poba es na paredi pamodi é pur kual é razon di aderensia di novu militanti. Anhos ka para pa nhos pensa. Anhos ka sabe ki nhos sa ta andaba ku lobu bistidu di di ovelha. Nhos ka sabia, pamodi nhos staba ku un lumi na mon, nhos ka sabe. Nton, kuzê ki nhos faze? Anhos tudu ki es fla nhos, nhos bai moda mininu. Mininu ki ta fladu faze kel-li, el ta fla sin, el ta faze. Si krê, dispôs go ten konsikuénsia, má el é mininu. Má nhos é sô adultu. Nhos nhos konxe lei. Ami N faze live ta papia sobri es prublema li. Militanti di 90 dias, mais di 90 dia pode vota. Militantis ki nhos pode fazeba inskrison, ma ninhun militanti ki é menos di 90 dia, es ba muda pa 30 dia, di 90 pa 30 dia. I kuze ki ben da? Nhos odja li, na kel inskrison asetadu so di Fogo, apoiantis di Nunes i tanbê di Merka. É nhos ki tene es prubléma. É nhos ki toma é, é, kel tudu koisa li, anho nhos fika só pamodi Francisco ta ganha, tene monti di algen. Gente, nhos intende un kuza li. Abo inimigu sa ta preparaba kama pa es prubléma li. Dja es odjaba pamodi es, es, es ka sa ganhaba, enton es ten ki kriaba tudu kondisons. Anhos en vez di nhos tadja prubléma, Bob Marley fla sin, bu ta sende un po di fós na un floresta, é ka nun prubléma nau. Si bu ka paga kel po di fós, ma si bu ka paga, si, si bu paga kel po di fós é ka nun prubléma, ma si bu ka paga kel po di fós, E ta toka floresta interu lumi, pamodi ka ten lumi, ka ten agu ki ta paga kel lumi. Si kel lumi spadja, ka ki sa ventu, é un prubléma. Nton, é kela ki nhos faze. Agora, si nhos fika ku tudu paradu, tudu algen obi fika paradu. Tudu algen fika paradu. Kel é un di kes di kuza. Inskrison di novus militantis ka podia serba. Podia serba, ma ka pode vota, pamodi 90 dias, kel é ki statutu ta fla. Nho nhos ba mexe. Gentis, anhos ka tene kabesa propi. Militantis di paicv, anhos ka tene kabesa. Anhos, pamodi un ileison, nhos ta ba aumenta más di ka sei kantu mil militanti i tudu kel ago ka resebidu, tudu resebidu, so kel ki ta poi nu es, pamodi nhos ki da ala, é nhos ki kria prublema. Dispos, kel é sugundu. Terseru, houve retiradas di militantis na lista, militantis ki staba na paicv, ki vota na 2021, ki vota na 2017, ki vota na tudu kes votason, militanti, otu militanti é desdi 90, otu é desdi 80 i tal, otu é, ten un sinhor ki fla el é di 77, ki éra PAIGC, transferidu kantu partidu muda pa PAICV, es bai so kel transferensia di nomi, ma el fika militanti, el se nomi ka sta. Anhos statutu ta ta permiti pa tra nomi di militanti? Nhos ka fazi nada. Dispos nu ata bai. Kel é 3. I di bazi di kaderneta. I, i u ki é inkrivel, 3 dia, 4 dia pa ileison i mandatarius ka ten kaderneta. Kaderneta fika anhos Gentis kele ami N sa dimira algen ka sa ta ojaba tudu kela ami N faze tudu live ta denunsia tudu kuza gentis ami N fla nho ami N papia kuza ki ningen ka odja nun di nho nhos ka obi ago ka nhos leva mal no N sa ta papia purke sa ta duen sa ta duen purke N traze mensajen N traze mensajen. N traze mensajen. Nhos nega obi ku mi. Ala go, tudu trankadu. Si nhos obiba ku mi, staba tudu distrankadu. Nota ben mas. Kuartu, diskribilizar Konselhu Jurídiku di PAICV internu. Nhos odja. Fazedu tudu kes aprizentason di kandidaturas, tudu ku ses lista, tudu. Francisco txiga 6 mil i tal, kuazi 7 mil. Tudu asetadu pa Konselhu Jurídiku di PICV. Es pasa riba di Konselhu Jurídiku, es fla sta tudu mariadu. Abo, abo la, abo amixi na Konselhu Jurídiku di. di partidu, bu atra kredibilidadi di konselhu jurídiku di partidu. Si konselhu jurídika nunka tivi kel prublema li, nhos panha, nhos panha prizidenti di, prizidenti konselhu jurídiku di paicv, nhos tra-l tudu se puder. Kuzê ki nhos faze? Kuzê ki nhos faze? Nhos ka kridita na kes kandidatu. Agora go, nhos akredita na kes tudu nomi di dodus ki skrebedu pa ser paicv, otu é di P, otu é di mpd, ku un loukura interu. Pagadu algen pa ser militanti. Pa konselhu juridika é, é ka ten un organizason ki ka ten konselhu juridika. Ka ten un país na mundu ki ka ten tribunal. É un órgon indipendenti. É un órgon pa stabiliza, pa reje lei dentru di partidu. Nhos y, y dirijenti Nuias Silva, sekretáriu jeral y, y tanben y Julion, ke, es rabenta ku tribunal di PAICV, ku juristas di PAICV tudu es, es, es es tra tudu, es es kaba ku tudu kel pilar di PAICV. Es faze sima es es kre. Kela é, é, é Kel-la é kuartu tézi ki es faze, diskredibilizar Konselhu Jurídiku di paicv internu. Paicv se tribunal ka ta sirvi, ki ta ba sirvi go é Tribunal Konstitusional. Nha mi di kel-li nunka N odja na nha vida. Pa bu sai di bu, pa bu tra, pa bu tra tudu puder di bu, di bu kontrolu di prubléma déntu di kaza. Ropa suju ta labadu déntu di kaza. Anhos nhos ba leba-l. Kuzê ki ba faze? Tudu kel-li é un jugada, é un ajenda inplimentada. Pa kenha? Jorge San, Jorge Lima, Jorge Lima e Lopes, ki vazidu komu bodi spiratóriu. Nau, é un ekipa interu. É Julion, é Nuias, é Rui Semedo, é Cristina Fontes, é Filu, es tudu. Gentis, é un ekipa interu di PICV ki konduzi tudu es skema li. Anho nhos fika tudu So ta bai pamodi nhos kre union. Nau, ka nu ataka inimigu, ka nu kre kela, inimigu fika ta ataka nhos. Nhos ba ta odja dispos. Kintu, impugnason di Francisco Carvalho Tribunal Konstitusional i suspenson di ileison. Nhos odja kuse ki ta kontise li. Nhos odja kuse ki sta kontise li. I Francisco ka sa ta impugnadu. I axu ki paicv nen kondisons di ileison interna ka tene. I paicv ka tene kredibilidadi. Óra ki un instituison perde kredibilidadi, sima nhos lebadu, nhos leba kiston pa Supremu Tribunal di Justisa, kuzê ki nhos faze? Nhos dimostra ki nhos ka ten kapasidadi di ser un partidu ku direitus dimokrátiku i pa pa sigi régras i statutu ser asaltadu i konselhu jurídiku tanbe ser nton nhos sta nhos sta na un anarkia. Kuandu un partidu sta na anarkia, konstituison ta fika sima del. Purki Konstituison di Kabu Verdi, óra ki ta kriadu un partidu, e ta, e ta, e ta anunsiadu na BO. Gentis, nton, Janel, N sa ta bai gósi li. I'm going now. Nton, kuzê ki N kre fla kada un di nhos, N ten ki bai, N tene kuza di N ba faze familiar, i nhos tudu nhos konpartilha es vídiu li, purki ta ben ten otus vídius más sklaresidu, ku otus dadus, ku otus informason, purki ki sa kaba ku PAICV é un ajenda feitu kontra Francisco Carvalho. I si é kontra Francisco Carvalho, é kontra povu di Kabu Verdi ki ta kridita ki Francisco Carvalho é kel omi ki ta ben traze speransa, vida, oksijéniu, kumida, trabadju, ben luta kóntra pobréza, ben traze kondisons di vida pa kriansas, pa idozus, pa jóvens, pa kon ki nos imigranti nu ten indústria na nos téra, fábrikas i kondisons pa nu ten barku, pa nu ten avion, pa bilheti fika kel di 500 skudu di barku. Kel-la, abo kel-la é un, anhos ka tene noson kuzê ki Francisco fala. Abo kel kel-la bu ta rebenta ku sistema pamodi el ta buska dinheru di pulítiku, el ta ba tra puder di pulítiku, el ta ntrega povu. Nton tudu kel-li é un prubléma gravizísimu ki pode kontise. I Exa Araújo é ka ideia, é na lei. Agora Francisco Carvalho, ekipa di Francisco Carvalho ten ki ranja soluson di kon ki ten ki ten planu B. Purki é ka pusível kel PAICV sima sta la, tribunal ta ba para kel prusésu, nhos ka sabe nen ki dia ki kel koiza ta ba rizolve, ker dizer, é un ajenda pa rabenta ku PAICV, purki sobri ileison Francisco ganha. Nton, es es ka kre pa Francisco ganha. Nton, sta na un korupson dentru di sistema na Cabo Verde. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, pa la nha mudjer so ta txoma-m pa nu ba faze kuze ki nu ten di faze, purki N sta li ta tra nha tenpu pa Cabo Verde. I N kre dexa es mensajen li pa nhos. Tudu algen ki sta faze live i post kontra mi, nhos dexa-s, pa ningen ka responde-s, dexa-s es ku es. Ka nhos mistura ku porku nhos ta kume farelu. Nhos dexa-s es ku es rezolve ses prubléma. Kenha ki sta faze vídiu, post, ki sta faze tudu kóntra mi, ami é ka prizidenti di PICV, ami é ka kandidatu. Nton nhos ka ten ki responde, nhos ka ten ki briga, nhos ka ten ki faze nada. Nhos dexa-s, ses arma ta sirvi pa es mésmu. Purki ami N sta trankuilu da Silva y nhos, nhos ten ki sta trankuilu. Nos foku é Francisco Carvalho, é ka Alex, é ka doidus ki sa ta faze post. Nhos skese, pamodi ami N ka ta responde-s y nhos ka nhos responde-s, ka nu en briga. Nton, muitu bo tardi, muitu bo noiti. Tudu algen konpartilha es vídiu y un beju grandi pa kada un di nos. Thank you, thank you, Deus ku nos. Txau, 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 txau.